Hello everyone. Hi guys, I hope all of you are doing great. Only 200 rupees pra apni khan jodi nijor karne nohoile bi ghor karne saman lagi koile tu etu video full sabi, ekdam interesting hobole ase. Mokokchung JR Electronics Alongman Ward te thakibo, near Popular Bakery, apni khan screen te dikhi ase. Takhan pra ekdam bhal lucky draw ekta organize kuri ase, and etu bi ekdam bhal ase. Kile bhal ase, etia ami khan video te sabo, owner pra ami khan ke share kuribo. Etu piche te moi apni khan ke aru details share kuribo de. First te video tu sai lobo. Hello everyone, I welcome you all in this video. Aji ami khan JR Electronics para ekta lucky draw ekta organize kuri ase. To etu to ami khan last year November aro December te ami khan offline etu Mokokchung te thaka manu khan ke ami khan etu lucky draw ekta fridge aro washing machine laga organize kuri thakishe. Aro tai khan laga feedback tu, response tu bhal thakishe. Well wishers khan para ami khan ke aro apuni khan bi enika ajikali toh online te bishi trending ekta nishina hoishe. Etu karne apuni khan bi online te apuni khan enika post kuribi na, enika bishi request kura karne ami khan bi online te ekta hali dibo koina ahishe. To this time to ami khan notun step ekta lua nishina, ami khan JR Electronics para khushi laga nam para first prize tu scooty ekta dibo, etu bi brand new dibo de, showroom para direct ulai kena apuni khan ke brand new scooty ekta dibo. Etu Ntorq laga 125 cc laga ekta ami khan JR Electronics para etu first prize tu rakhi dishe, aro second prize tu hoishe koile tu yate fridge tu etu side by side fridge etu ke koi. To yate features khan bi bishi bhal bhal khan hi ase, bishi dangor ase. To etu second prize ami khan rakhishe. Aro ami khan third prize tu hoishe koile tu iPhone, etu tu iPhone 14 ase. Etu bacha khan para loi kena dangor khan sob laga needs ase na ekta iPhone tu. To ami khan third prize tu etu rakhi dishe de, iPhone 14 tu de. Aro ami khan, not only that, ami khan aro consolation prize bi 10 jon ke, 10 person ke 2000 rupees each di dibo. Etu 10 person select kuri kena ami khan etu bi consolation prize dibo. Eneka ami khan kiba kuri ase, organize kuri ase. Aro etu laga video tu Serdamsi Abis Paul, tai laga help para, tai para ami khan laga video tu promote kura karne tai ke bi bishi thanks janai di ase. To etu ase ami khan laga prize tu. Aro ticket tu kineka pabo koile tu, ticket 1 to 1000 tu ami khan ekta WhatsApp number dibo, etu YouTube te ami khan description box te hali di. Etia ami khan ticket tu, ticket laga amount tu hoishe koile ami khan ticket tu 200 rakhishe. To ticket laga amount tu 200 rakhishe. Aro ticket laga numbers tu 2000 rakhishe de. 2000 tickets hobo. To apuni khan tate well wishers khan, apuni khan sob apuni khan laga luck tu try kuri sabi. Apni khan para video tu sai loise, only 200 rupees ticket ase. First prize tu ase Ntorq laga 125 cc scooty. Second tu ase side by side refrigerator, 650 liters laga ase de. Third tu iPhone. Ajikali iPhone karne ekdam craze ase ami khan. Etu karne try kuribi, only 200 rupees ticket ase. And consolation prize bi 10 jon ke di ase, 2000 rupees each. To apni khan ji hoile bi luck try kuribi koina koi di ase. Apni khan ticket kina lobole lage koile screen te ulai di ase. Name, address, contact number, ticket number tahan ke WhatsApp kuribi. And tahan para apni khan ke QR code dibo, payment kura piche te ticket tu apni khan ke online send kuri dibo. And yate contact number duita ase, ekta tu 1 para loi kena 1000 tok ase, and ekta tu ase 1001 para loi kena 2000 tok thakibo. To apni khan kuntu ticket lobole mon ase, etu ticket la hisab te apni khan contact number di kena ase, apni khan WhatsApp kuribi de koina etu bi janai di ase. Para tok phone call nukurile bhal, WhatsApp kurile tahan para apni khan ke ji hoile bi reply dibo de koina etu bi janai di ase. Etu karne yate saise koile tu ami khan nijor laga aru ghor te laga saman khan he ase, sob ekdam bhal bhal ase. Etu bi ticket bi only 200 rupees he ase. Etu karne para tok apni khan try kuribi, 1 para 2000 numbers tok ticket thakibo, ekdam komti ase. Apni khan kiman joldi lobo, iman joldi ticket tu sell out hoi jabole draw date bi announce kuri dibo. And draw date tu moi laga channel para he moi apni khan ke update dibo ketia hobo. And even I will be going to Mokokchung, etu draw date din te live apni khan ke moi dikhabo moi laga channel. And even tahan la bi YouTube channel ekta ase, link description te rakhi dibo, apni khan etu subscribe kurise koile tu tate para bi apni khan update tu pai thakibo de koina etu bi janai di ase. Ticket both online and offline apni khan ke sell kuribo, apni khan lage koile tu offline etu particular tahan la dukan te jaise koile tate para bi offline bi pai jabo. Any ticket will be available both online and offline koina etu bi apni khan ke janai di ase. So That's all with the video from JR Electronics Lucky Draw. Thank you so much.